Nos ta selebrá e natalisio di nos Rei Su Mahestat Rei Willem Alexander ku mayan 27 di aprel lo kumpli 58 aña di edat. Reino tin komo regla ku ta selebrá Dia di Rei riba su fecha natal. Ménos ora esaki kai riba un djadumingu ku ta wòrdu konsiderá komo un dia di reposo. Nos ta selebrá un monarka ku meskos ku su kerida mama, nos Prinses Beatrix, semper a karga Aruba den su kurason ku un gran apresio i ku hopi interes pa ku e desaroyo riba nos isla komo pais outónomo den Reino Hulandes. Su Mahestat ta na altura di nos retonan riba tereno sosial, ekonómiko i finansiero, meskos ku nos tur aki presente. Su Mahestat tin miras riba nos situashon aktual na unda no ta tur parti di nos komunidat ta kompartí den e efektonan positivo di ekonomia floresente. Su Mahestat ta ekspresá na vários okashon den forma alentador i komprensivo su firme kreensia ku nos komunidat lo rekobrá su fortalesa i mas ainda sigui floresé manera semper el a hasi den temponan di atversidat. Nos pueblo arubano sigur semper a apresiá e frankesa i vishon di Su Mahestat pa ku nos komunidat. Su positivismo pa ku e progreso di pais Aruba ta yuda fortalesé mas ainda e lasonan entre nos isla i Madre Patria, semper a base di un rèspèt mutuo, komprenshon pa otro, sin pèrdè di bista e realidat ku tin ora tin diferensia di opinion. Pero unda tin rèspèt, komprenshon pa kada punto di bista i implementashon di reglanan demokrátiko, tin progreso i desaroyo duradero. Su Mahestat Willem Alexander, manera mi a bisa anteriormente, semper a demostrá di ta pará pa e prinsipionan menshoná. Su Mahestat Willem Alexander i Su Mahestat Reina Máxima, pa kual pueblo di Aruba tambe tin un apresio inmenso den nan funshon komo representante máksimo di Reino Hulandes, semper a desplegá un sentido komun ku ta transendé e distansia geográfiko ku ta separá Aruba i nos rumannan den Reino Hulandes. Ámbos, durante añanan di reinado di Su Mahestat Willem Alexander, a demostrá un kombibensia atmirabel pa kada pais den Reino ku nan propio retonan i diversidat. E interes di kombibensia di Su Mahestat Rei Willem Alexander tin nos Aruba ta wòrdu inkulká den Su Altesa Real Prinses Amalia, ku den futuro lo asumí e tarea di ta na kabes di Reino Hulandes. Esaki a keda demostrá durante e resien bishita di Famia Real na nos isla dianan 30 i 31 di yanüari 2023. Durante nan interkambio ku pueblo arubano por a nota e gran interes ku kada miembro di Famia Real tin pa ku Aruba i su hendenan. Nos ta sigur ku e interes aki lo sigui bou di reinado di Su Mahestat Willem Alexander i den futuro bou di esun di Su Altesa Real Prinses Amalia. Awe ta toka mi persona komo presidente di Parlamento di Aruba pa hasi un humilde petishon na Su Ekselensia Gobernador di Aruba Señor Alfonso Boekhoudt pa den nòmber di henter pueblo di Aruba duna di konosé na Su Mahestat Rei Willem Alexander nos gratitut i atmirashon pa su persona komo nos Rei. Pais Aruba den su totalidat ta ekstendé na Su Mahestat nos mas sinsero i kaluroso felisitashon pa ku su natalisio. Nos ta deseá pa nos Kreador bendishoné i hopi aña mas di bida, salud, semper den kompania di su famia. Primeramente Su Mahestat Reina Máxima, Su Altesa Real Catharina Amalia, Prinsesa Alexia i Prinsesa Ariane i demas miembronan di Kas Real ku awe lo selebrá su dia huntu kuné na Doetinchem.